Venez, adorons le Christ, le Fils de Dieu vivant, que les apôtres Pierre et Paul ont annoncé à toutes les nations. Sur cette pierre, je bâtirai mon église, et les puissances de l'enfer ne tiendront pas contre elle. Tu es pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église. Et les puissances de l'enfer ne tiendront pas contre elle.
Seigneur, 3 fois saint, tu sais bien que je t'aime. Et en la fermitière, dans la miséricorde de Dieu, le pasteur éternel lui donne de paître son taureau. Tu es pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église, et les puissances de l'enfer ne tiendront pas contre elle. Psaume 2. T11. Avec grande puissance, les apôtres rendaient témoignage à la résurrection de Jésus le Seigneur. Avec grande puissance, les apôtres rendaient témoignage à la résurrection de Jésus le Seigneur. Pourquoi ces nations en tumulte se vain grondement de peuple? Les rois de la terre se lèvent, les princes conspirent contre Dieu et son Christ. Celui qui siège avec Christ Auguste, le ciel tourne en émission. Puis dans sa colère il leur parle, dans sa fureur il les frappe d'épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi sur Sion, ma sainte montagne. Le Seigneur m'a dit, tu es mon fils, aujourd'hui je t'ai ramené. Devant tes pérégrinations, je te soumets les montagnes de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, et comme vase de potier les fracasseras. Maintenant, roi, comprenez, instruisez-vous, juges de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, rendez-lui votre tâche en tremblant. Si la terre en colère vous délivrer, d'un coup contre sa colère. Servez le Seigneur avec crainte, heureux qui s'abrite en lui. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Avec grande puissance, les apôtres rendaient témoignage à la résurrection de Jésus le Seigneur. Psaume 144. Je t'exalte, ô roi mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Dieu grand et louable hautement, à sa grandeur point de mesure. On dira ta puissance de terreur, et moi je raconterai ta grandeur. Faisant mémoire de ton immense bonté,
chacun acclamera ta justice. Le Seigneur est pitié, et l'homme la paix avec grand amour. Le Seigneur est bon envers tous, ses promesses seront à toutes ses œuvres. Que tes œuvres, Seigneur, te rendent grâce, que tes amis bénissent ton nom. Qu'ils disent la gloire de ton règne, qu'ils parlent au Dieu de ta prouesse. Pour annoncer la gloire de tes prouesses, et la splendeur de gloire de ton règne. Ton règne pour les siècles, ton empire pour les sages des sages. Le Seigneur est vérité en ses paroles, amour en toutes ses œuvres. Il retient tous ceux qui tombent, il redresse tous ceux qui sont courbés. Tous ses yeux sur toi ils s'espèrent, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Toi, tu ouvres la main, tu donnes ta vie tous les bras et les îles. Dieu est justice en toutes ses voies, amour en toutes ses œuvres. Proche de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Le Seigneur est fidèle, il le fait, il le convertit et les sauve. Il garde tous ceux qui l'aiment, mais il détruit tous les impies. Je veux dire la louange du Seigneur, que toute chair bénisse son saint nom. Je veux dire la louange du Seigneur, maintenant, toujours et à jamais. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Avec grande puissance, les apôtres rendaient témoignage à la résurrection de Jésus le Seigneur. Psaume 137. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je chante en présence des anges. Je dois proférer de ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour je te prie et tu m'exauceras. Tu as accru la force en moi. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils s'élèvent et rendent le Seigneur. Quand la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Il marche au milieu des angoisses. Tu me fais vivre la fureur de mes vivants. Tu étends ta main et me sauves. Ta droite aura tout fait pour moi.
Cantique de Baruch, page 320. Jérusalem, regarde vers l'Orient, vois la joie qui te vient de Dieu. Tes fils reviennent sur l'ordre du sang, ils jubilent de la gloire de Dieu. Jérusalem qui fait ta robe de tristesse et de misère, rêve toujours la beauté et la gloire de Dieu. Prends la tunique de sa justice, mets sur ta tête son diadème de gloire. Car le Seigneur veut montrer ta splendeur partout sous le ciel. Ton nom sera de par Dieu pour toujours, paix de la justice et gloire de la piété. Lève-toi, Jérusalem, tiens-toi sur la hauteur, vois tes enfants assemblés nullement au couchant. Ils t'avaient quitté à pied, Dieu l'amène glorieusement comme des enfants agneaux. Car Dieu a décidé d'abaisser montagnes et collines, de combler les vallées pour aplanir la terre, afin qu'Israël chemine en sécurité sous la gloire de Dieu. Car Dieu guidera Israël dans la joie, à la lumière de sa gloire. Lui le rembresse forte, sa miséricorde et sa justice. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Léon le Grand au 5e siècle, ne pas dissocier Pierre et Paul. Elle est précieuse aux yeux du Seigneur, la mort de ses saints. Une religion qui a pour fondement le mystère de la croix du Christ ne peut être détruite par aucun genre de cruauté. L'Église n'est pas amoindrie par les persécutions, mais renforcée par elles. Et le champ du Seigneur se couvre d'une moisson de plus en plus riche, à mesure que les graines qui tombent une à une renaissent multipliées. Des milliers de bienheureux martyrs attestent combien s'est multipliée la postérité de ces deux germes glorieux des divines semailles que sont les apôtres Pierre et Paul. Émules de l'un et de l'autre dans leur triomphe, ils ont rempli notre ville de Rome d'une multitude empourprée, dont l'éclat brille au loin. Ils la couronnent comme d'un diadème serti de la splendeur d'innombrables pierres précieuses. Nous nous réjouissons, fils bien-aimés, en célébrant le souvenir et en invoquant la protection de tous ces saints que Dieu nous a donnés comme exemple de patience et comme soutien pour notre foi. Mais nous devons nous glorifier plus encore pour la gloire éminente de ces deux apôtres qui en furent les pères. La grâce de Dieu les a élevés si haut parmi tous les membres de l'Église que dans ce corps dont le Christ est la tête, on peut les comparer à la lumière des deux yeux. En pensant à leur mérite et à leur vertu, qui surpassent tout ce qu'on peut en dire, nous ne devons ni les préférer l'un à l'autre, ni les dissocier. Car une même élection les a fait égaux, une même tâche les a rendus semblables, une même fin les a réunis.
Alléluia, Alléluia. Tu es pierre, et sur cette pierre je bâtirai mon église. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus était venu dans la région de Césarée de Philippe, et il demandait à ses disciples: Le Fils de l'homme, qui est-il, d'après ce que disent les hommes? Ils répondirent: Pour les uns il est Jean-Baptiste, pour d'autres Élie, pour d'autres encore Jérémie ou l'un des prophètes. Jésus leur dit: Et vous, que dites-vous? Pour vous, qui suis-je? Prenant la parole, Simon-Pierre déclara: Tu es le Messie, le Fils du Dieu vivant. Prenant la parole à son tour, Jésus lui déclara: Heureux es-tu, Simon, fils de Jonas. Ce n'est pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais mon Père qui est aux cieux. Et moi, je te le déclare, tu es pierre, et sur cette pierre je bâtirai mon église, et les puissances de la mort ne l'emporteront pas sur elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Tout ce que tu auras lié sur la terre sera lié dans les cieux, et tout ce que tu auras délié sur la terre sera délié dans les cieux. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, sur notre foi ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est louange jurée à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut,
Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Il annoncera à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Avec les apôtres Pierre et Paul, apôtres de ton Fils, en Église, Père, nous te louons. Et dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
le Seigneur notre Dieu. Seigneur, tu nous as donné ce jour de sainte joie pour fêter les bienheureux apôtres Pierre et Paul. Accorde à ton Église une fidélité parfaite à leur enseignement, puisqu'elle reçut par eux la première annonce de la foi. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous